Lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron ahin pen Socheng Ward number 2 keparlo Ujan Dongka arong along kipipon rong kerset mate karkli ahut kesang kedo adim MLA Rupsing Teron arideng pen kangpupon. Nijang Karbi Anglong Hamren arongsopi along ta than rongker karkli kedopon. Pining asengkan aphan choklem chodam keso ke-un-e akhim avur pen kejok kelongji aphan than rongker ase karkli pedopon. Rong thom arong sitame vomut vokan lapen angthin sitame me-et pusi karkli vek akurusar atum pen than pachinipon. Kulapu Border Board Chairman Richard Hanse ahin pen tame vomut vokan kelangdun pen pining asengkan kemephunji aphan pura Arnam along hirjume hangpidun. Labangso amei along kachetongdun Lakha 20 Baithalangso MLA Rupsing Teron, Hamren Municipal Board Vice Chairman Hetsing Rongphar, Border Board Chairman Richard Hanse, Ward number 2 Commissioner Longkendra Hanse lapen Borpu LAMPS Vice Chairman David Timung, Ujan Dongka Terang Kangther Local Committee amaiphu Longki Bey, Ujan Dongka BJYM amaiphu Jensing Terang lapen kethe kiding atum chetongdunsi labangso than rongker set kangpu mate rongker karkli along ardi pidun. Ujan Dongka Terang Rong, Ikso Terang Rong pini than rongker klemlo. Pen mo pen pu angtonsi arjulo. Amatsi non abangke neli bha lo, neli angdeng anlo, si arloksi klem. Avo abang Parvi Tati sir, pen karumpi ke lake non angthin amut lahai lang longlelang, amatsi damtang an kemesen, la-an chon lo. Labangso aboha mate dak si Hamren ason kekimpi kangpu along sitame nelitum chetongdun. Lapen alangli rong ta rongker ason thakthak karti do pusi alangli paphrang chetlo. Si chorolo, alangli ilitum local MLA Rupsing Teron sir akehai aphan sitame alangli apor kachipi pen along tin un-an kacherap achitu pen chenglok alangli methang physically ka-present dun abangke. Lasi neli ahin pen abangke ning arongpiklo, pini kadokave Karbi Anglong arat sitame bangso kangsamjin pen kecho kejun arong bohong kelun kekan lapu keklem ponji aphan si kadokave arong asar mate kethe akesar mekar methur kedo-an atum aphanta choningri ponlo. Kardom. Hamren pen Rostom Ingti, 365 News.